Kublishibun ya pi ki pe ya kaneka video ha kaneka channel te ha kaneka video ngin bata ya pi ya ki kam bala penlaj da State Bank of India bat kala penlaj ya ka official job notification nam ta ki state ha India kan thup ya ka Meghalaya bat borok ki total ki post ha borok ka wei ka India kadai hadu 2000 sispa 2000 post te pe ya kaneka video ngin man shai shapi ya ki ek kerteng jo kaneka post kanno teli ki post ki belaj Meghalaya ki nomor ki post ha ki district ka education qualification ka syllabus bat kiwe te page ya kaneka video hado banda kod bat warklet ban laj ya kaneka video bat kumjuru ban subscribe ya kaneka channel ka State Bank of India SBI ka code application na ki Indian citizen na benta ka apprentice kum kinja training apo ka apprentice hak kandain repoi ka tarik ka bakatu ban submit ya ki application form ko jongpi ka deha ka arpoi tarik ko sotembar arjar arpulai pat ka kerteng jong ka post balap lain da ka SBI ka de ka SBI apprentice training arjar arpulai pat barok ki nomor ki post balaj ha barok ki state India ka deha 2000 sispa 2000 post tengin sim tak na ki post balaj Meghalaya ha Meghalaya ki post ki balaj ki don hadu live way post but nabenta ki district wise training set ha Meghalaya nabenta ka East Garo Hill district Shipus nabenta ka East Chancha Hill district Sanpus nabenta ka Eastern West Khasi Hill district Shipus nabenta ka East Khasi Hill district Ripus nabenta ka North Garo Hill district Arpus nabenta ka Ribhoi district Sanpus nabenta ka South Garo Hill district Arpus nabenta ka Southwest Garo Hill district Shipus nabenta ka Southwest Khasi Hill district Shipus nabenta ka West Garo Hill district Saupus nabenta ka West Chancha Hill district Arpus bat nabenta ka West Khasi Hill district Shipus bat hakarta ka bapila ban apply yakni kipus kadai hakarta ka ba arpau hadu arprasnam karta bat nabenta ka age election pat kadai katkum ka government jong ka Indian guideline nabenta ki SC ST OBC bat PWD bat ka duration lanne ka por jong ka ne ka training kadai shisnam bat haka jingsiu lanne ka stipend pinyu hadu khasanajar haka shibnai bat nabenta ka education qualification pat ki shim ya ki bala pendep ya ka graduation degree na kano ka recognized university lane institute ha ka selection process pat ki don arbenta ka wei kedai ka online writing test bat ka ar kedai ka test nabenta ki local language bat ki syllabus jong ki online writing test ka structure jong ka online writing examination online objective tag ki long kumne ban kong kedai ka general bat financial awareness kadai option mark ka ar kadai ka general English option mark ka blai kadai quantitative bat aptitude kadai option mark kapasau kadai ka reasoning ability but computer aptitude kadai option mark but kaporto exam kadai reform net but nabenta ka application fees part nabenta ki general OBC EWS candidate kadai lais part tengka but nabenta ki SC ST PWBD kadai amdon compensation but kumno ban apply nabenta ka SBI apprentice requirement arjar apply but lada pidon ka jingmut ban apply yakni post pihak ban register swaya lade Adin bapila dia register pila ban apply ya kene ka SBI apprentice haswa ka arpoi trik usah tembar arjar apply pat borok link bronkam ngelebu a description jokane ka video te parlok sabha ban apply no menta kan ban yang kapor wat apply haka tarik ka bakadu yo overload ke website yo pindu yang sedang apply no menta bat lada pisau tenat ya kene ka video sewa ban highlight ya kene ka video bat kumjuru ban subscribe ya kane ka channel Kublishibun